Johan a ngan pathum a hme 22 in 36 tiang. Cu hnu ah cun Jesuh le a zultu hna cu Judea ram ah khan an kal. Cuka ah cun tlawmpal a um i tipilnak kha a pek hna. Johan zong kha Aenon ah khan tipilnak a pe ve hna, zeicahtiah cuka ah cun ti tampi a um. Aenon cu Salim in a hla lo. Mi cu amah sinah khan an va kal i tipilnak kha a rak pek hna. Johan cu thong ah khan an thla rih lo. Johan zultu a cheukhat hna kha Judah mi he i thiannak phun kong an i al. Cucaah Johan sinah khan an va kal i, Saya, Jordan tiva ral i na sin i a rak ummi pa kha na hngalh a si lo mei? A kong nangmah nih na rak chimmi pa kha, kha pa kha atu hi tipilnak a pe ve hna i mikip nih an fuh, tiah an chimh. Johan nih cun a thawh hna i, Pathian nih a pekmi hna dah ti lo ahcun ahohmanh nih zeihmanh an ngei kho lo. Kei cu Messiah cu ka si lo, a hmai i rak thlah chungmi lawng ka si tiah ka timi kha nanmah pei a hngaltu cu nan si kha. Ṭhitmi ngaknu cu a ṭhitu tlangval ta pei a si cu. Nupi ṭhitu tlangval kawi cu a pawng khan a dir i nupi ṭhitu aw a theih tikah khan a lung aa lawm. Kei ka lung kaa lawmhnak tlinter a sining zong cuticun a si ko. Anih cu a ṭhangcho lai, kei cu ka ṭumchuk lai, a ti. Pathian nih sunparnak co seh.